umpan jaluk kurang ya opo gini. Ter nih ya. Lu itu tadi nih iwak kena itu. Ya ter. Wih, lulus, kabeh lulus. Boleh rek, ya apa ter oleh gede ter betul makanya kakek kayak tulinan lanjut. Waduh kan teman perasan kok meng virus kok ini. Teman kerasan bisa aku ada anak keturutan meng mancing belanak. Aku main kali saya kono kana Pak. Kami naik kena meng anak ibat anak ini hari ini saya meng wis
lah. Seneng gondolan gue. Aduh, ini pas sampah. Mana bukan pakai di mana? Pokoknya no kali ya. Wow. Biarpun kecil gondolanya. Sensasinya ter logur. Persiapan. Paling bojoku kok heran, iwake kok cilik-cilik be. Kali batu, Pak.
tepungnya ono lumute. Lumute akeh lumute karo tepungnya. Kan golek tepung ta, di warung pojokan kene. Tuku ameng. Wis asar ya durung. Durung. Yo salah kok. Durung asar. Aduh. Cuma aku lek mau ke soren yo. Oh. Wus. Wayahe sak menit kae. Gede-gede. Sore. Kate ono tugas sih Pak makan sama. Kerja bakti meng. Waduh iku apa? Urip di kampung ya rada susah meng. Enak di alas. Wae kerja bakti niki wae kerja bakti Pak Melayu. Oh. Cuma mambengi wis ngewangi. Iki kok ngetok ngono marang ngira. Mambengi mari ngewangi ngeram selindung karo langsung tak usungi nang gene. Langgar. Terus lho. Wis. Aja dilugurno meng. Saiki sakmono-mono. Tambah gede-gede meng. Wis. Ter. Kesuwen. Sing jagone iku lari kari anyar ya. Nggih. Rencang. Ini mancing jair oleh papat kok tak tinggal delay ngorebak ae. Manfaat. Wis cukup wis durasi video ini. Saya menikmati mancing. Oke bro, sekian video dari saya.